Noj qab nyob zoo tag nrho rau ib tsoom mloog txhua leej txhua tus. Xws li hnub no kuv yuav coj peb los mus saib cov phej Suav ib txwm ntaus tes taw zoo zoo thiab ua tau movie lom zem tshaj plaws rau peb tau saib na. Yog li kuv yuav muab hais luv luv raws li nram ntej no. Tus thib 10 ntawm no kuj yog Chin Xiu Ho. Chin Xiu Ho no nws yug nyob rau xyoo 1963. Nws yog ib tug tub ntaus tes taw muaj suab nrov npe nyob rau teb chaws Hong Kong. Kuj yog ib tug muaj suab nrov npe nyob rau teb chaws Hong Kong Suav teb yom. Cov movie uas yawg ua no ces yog ua nrog Jet Li na los tij laug Tsib ntawd na. Tus thib cuaj ntawm no yog Jackie Wu los yog hu tias Wu Jing. Ntev ntev lawm thiab peb kuj tsis tau saib cov movie uas txhais lus Hmoob no ces kuj tsis nco qab tej npe Hmoob lawm yom. Tab sis mas nej pom ces nej paub hais tias nws lub npe uas peb txhais lus Hmoob ntawd yog muab hu li cas no na. Tus no kuj yog ib tug muaj suab nrov npe los ntawm kev ntaus thais tshis los tes taw thais tshis no na. Tus thib yim ntawm no kuj yog ib tug poj niam, nws lub npe hu Michelle Yeoh. Michelle Yeoh no yug nyob rau hnub tim 6 lub 8 hli xyoo 1963 thiab. Nws kuj yog ib tug nav xab dees los yog ib tug ntaus tes taw zoo kawg nkaus thiab. Yog leej twg nyiam saib movie yav tas los no ces yeej paub hais tias cov muab txhais ua lus Hmoob ntawd npe hu li cas li cas no na yom. Tus thib xya ntawm no kuj yog tus hu tias Yuen Biao. Yuen Biao no kuj yog ib tug phab ej uas muaj suab nrov npe nyob rau teb chaws Suav teb Hong Kong ntawd thiab yom. Nws kuj yog ib tug tub uas txawj ntaus tes taw thiab ua movie kuj tau zoo saib kawg nkaus thiab. Nej pom kev no ces nej paub tias nws muaj daim movie li cas li cas lawm na. Tus thib rau ntawm no kuj yog tus tub ntaus tes taw uas txawj kawg li thiab, los ib tug nav xab dees uas tau zoo saib kawg nkaus thiab yog Chiu Man Chel na. Chiu Man Chel no kuj yog ib tug muaj suab Suav, ib tug nav xab dees uas muaj suab nrov npe nyob rau teb chaws Suav. Yog nej pom lawm, yog cov nyiam saib nam yav tag los ces yeej paub hais tias daim movie muab txhais lus Hmoob lub npe hais li cas li cas no na yom. Ho tus thib tsib ntawm no kuj yog tus phab ej rog los yog tias Sammo Hung. Nws kuj yog ib tug uas ntaus tes taw zoo thiab muaj suab nrov npe nyob rau teb chaws Suav thiab. Thiab yawg kuj tseem yog ib tug uas tawm tswv yim ntawm kev tawm qauv ntaus kung fu los yog tias qauv ua movie rau tij laug Jackie los yog tias tus phab ej Jackie ib yam nkaus thiab muaj rau lwm tus phab ej ntxiv thiab. Tus thib plaub ntawm no kuj yog Donnie Yen los yog tias Xiaov Tseem. Cov movie uas peb saib saib yav tas los ces ib txhia kuj nyiam muab hu Xiaov Tseem na yom, tiam sis yog peb saib lus Thaib mus rau lus Meskas ub no ces lawv kuj hu hais tias Donnie Yen no na. Tus no kuj yog ib tug uas ntaus tes taw tau zoo thiab raug siab thiab kuj yog ib tug uas ua rau cov tub hluas los nyiam nws cov tes taw kawg nkaus thiab yav tag los na. Donnie Yen los yog tias Xiaov Tseem no nws yug nyob rau xyoo 1963. Tus thib peb ntawm no kuj yog Jet Li los yog peb nyiam hu tias tij laug Tseeb na yom, los yog tias tij laug Tsib na. Tus no kuj yog ib tug uas ntaus tes taw zoo thiab kuj ho zoo nraug thiab. Nws yug nyob rau xyoo 1963 ib yam nkaus. Thaum nws tseem me li 8 xyoo ntawd xwb ces nws yeej kawm xyaum ntaus tes taw li no los mus lawm thiab nws thiaj li ua tau zoo heev no na. Yog li Jet Li kuj yog ib tug phab ej uas kuv nyiam saib tshaj plaws nyob rau hauv cov movie no thiab na. Tsis tas li ntawd, nws tseem ua movie tau siab ncaj heev li kawg daim movie tias Tub Ceev Xwm nyob rau Beijing ntawd na. Daim movie no kuj yog ua tau zoo heev thiab na yom, rau qhov tias tus hluas nkauj qi muag kiag los yog yeej tsis kam hnia na, rau qhov tias yus tuaj zov lawv poj niam xwb ces yus ua siab khov kho xwb na. Yog nej lwm tus ces yog lawv poj niam los yog hluas nkauj ua li ntawd ces khawm xwb las yom. Tiam sis tu siab rau qhov tias yawg tau tso ntiaj teb no tseg lawm yom. Tus thib ob ntawm no kuj yog Jackie Chan, los yog peb pheej nyiam hu tias Jackie, phab ej Jackie no yom. Nws kuj yog ib tug ntaus tes taw uas ntaus tab loo ntaus lom zem nrog ncig mus li ntawd thiab kuj lom zem kawg nkaus no kuj yog ib tug phab ej uas peb nyiam saib thiab neeg ntiaj teb los kuj raws yawg kawg nkaus li, lawv paub yawg yuav luag txhua li thiab ntawd na. Tus thib ib ntawm no kuj yog phab ej Bruce Lee, nws yug xyoo 1940. Nws yog ib tug tub uas txawj ntaus tes taw, ntaus kung fu zoo kawg nkaus, yog ib tug uas qhia tau rau neeg ntiaj teb no kom paub txog hais tias Suav no muaj lub laj lim tswv yim ntawm kev sib ntaus sib tua zoo npaum li cas. Yog li 10 leej no kuj yog Suav cov tub ntaus tes taw los yog tias ນັກສະແດງ uas ua tau movie zoo saib thiab nrov npe dua li luag lwm tus yav tag los, thiab tam sim no los kuj tseem nrov npe kawg nkaus li. Nim no thaum kawg no kuj thov txim ntau ntau thiab, yog tias qhov twg hais tsis tau zoo los vam nej qhia thiab es tom ntej no kom kuv ho ua tau zoo tshaj no mus ntxiv thiab, ua tsaug ntau.